Hola, ¿qué tal? Muy buenas noches. Quiero saludar a toda la gente que sigue las redes sociales de su amigo el Compa Gallo. El día de hoy estamos en un baile en el Cambio Coahuila visitando a nuestro buen amigo Félix Medina, los mejores tacos de la comarca lagunera, tacos de tripas, tacos de buche. El día de hoy está instalado aquí en el Cambio Coahuila en el baile. ¿Quién está tocando, compadre Félix? Está el grupo Indomable de Matamoros. Compadre Félix, platícales poquito a la gente, ¿cuántos años tienes ya trabajando el negocio de los tacos, tacos de tripas, tacos de buche? ¿Desde qué año data los tacos Félix, el Gato Félix? Empezaron en el 92, ahí en la calzada Lázaro Cárdenas, en Jardín de California. Empezó con tu señor padre, ¿verdad? Sí, mi papá, él fue el que empezó esto, y hasta ahorita, pues a la fecha ya somos, pues ya mis hijos, y más hermanos míos también, somos ya varios puestos. De los Gatos Félix son 4 en la noche, y de pues mis hermanos también son varios, son unos 10 alrededor por todos. Tengo muchos años de conocerlo, a mi amigo Félix, y les puedo decir a toda la gente que son los mejores tacos. Platícale los puntos donde pueden ir a visitarte. Está en Boulevard Laguna Sur, Ampliación Lázaro Cárdenas está uno, el otro en Boulevard Paseo del Tec y Libertad, el otro en Ciudad Nazas en Juárez y Libertad también, y el otro en Diagonal Las Fuentes en Valle Dorado. Son 4. Y por la mañana pues tenemos en Boulevard Mileras tacos también de hígado, machito, buche, cuerito y carnita. ¿Verdad? Ok, invitamos a toda la gente también. Mi amigo Félix se transporta a donde tocan los mejores grupos, en los mejores bailes, en toda la comarca lagunera. ¿Hasta dónde es lo más lejos que te has ido? ¿Te fuiste con la rebeldía allá por Cuencamén, Pedriceña, Velardeña? ¿Te fuiste para aquellos lados? Sí, lo más lejos que he ido es a San Juan de Guadalupe, Durango, con los Ávila. Estuve tocando los Ávila y fuimos hasta allá, a San Juan de Guadalupe, Durango, a Vies que hemos ido. Pues sí, a muchas partes de eso. Ok, su amigo el Compa Gallo le recomienda los tacos, están demasiado muy ricos y están a un excelente precio. Con mi amigo Félix, búsquenlo, el Gato Félix, los mejores tacos de la comarca lagunera. Muchísimas gracias, compadre Félix. Ahí está.